Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Ne rospi aphan ning dok tipa. Komatlo? Linso pu tipa. Itum ke lahai rong aso atum ke thang kachingbar ave. Hala so arloso kevan tangji pu ke kertanglo. Ajir dingklui pen rat atum kachonghong mei meeting bithe along anta ta asam along alun parjusi rat atum ning cheparong propo arni kangthim mei pajut-i ason thekponlo. Lasi non nangkeleji Vosi kachiklo niphai 23 arni ke kechengsi premiere show Sertalin Auditorium KPH Taralangso alongsi akejoi pen paklangponpo pusi pini pangdakpon tanglo. Chethan tame laso alam arjan kasonse mate producer KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang amethang amatsi atomo pen danglok lun lam anta ketoklo lapen direction anta alangli pensi klemponlo. Laso along cheparjanpon lake nongnam kachethang klong Sonjoy Terang, Malin Tissopi, Joyram Bey, Kadom Tokbipi pen danglok Dilip Bey atumsi cheparjanponlo. Lasi kelang ta langmesenji pusi penang an cheroktok atum pen chethanpre. News Desk Report, KAT News. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam Forest Range IB along kedamtang Vosik niphai 5 Somindar Arani along mohor kihi mate art competition kepadopon along Seng Mirjeng, Long Mirjeng lapen Holy Child Home Academy School aphan nongme kevan. Labangso mohor kihi kachepatepon along kechengsi anong-e kachepalongdun lake Charkli Inghipi, adunthu anong-e Druti Inghipi lapen kethom anong-e Karjilin Timungpi atum bangso kechengsi Karlitang Sing Ronghang Memorial Art Competition anong-e chepalongpon. My name is Charkli Inghipi. Anparke ne class ke class 10 lo. School name ke? School ke neke Seng Mirjeng Long Mirjeng Academy pen. Patumi Late Sing Ronghang Memorial along drawing competition nangko anok isi longdun? Oh, ne kosonlo first si kedun apot ke hala inspired by nature for climate and for our future pusi theme along ma halaso ateng si kedun lo. Patumi nang competition kedun along nang how was your feeling? My feeling was, I was first of all nervous, but sir said to draw whatever you practice, so I drew that one. Te aphrang aphrang ason competition nangdunbom ma nang? Oh, class 8 ahut dun, high school, mane sub school dun, pen sedang dun, ason ahut dun. Komatlo encourage nangkipi laso drawing competition along competition? Kosonlo sir atum ta try dunnoi pulo, mane tang ta, oh, try dun lang lang ko hai ta mat dun. Aphrang pen lason nang along along chepate dun? Oh, chepate dun. Chepate dun. Te kachepate along kedun pen nang koson kachefeel dun? How was your feeling? My feeling was happy. Happy. Yeah. Te upcoming ke nang competitive dunbom ma ason ma? Dunbom. Interest do ma? Interest do. Tumi nangtum a-school pen bang ko-an nangtum pidun? Bang pho. Bang pho ma? Bang pho pen bang ko-an along? La Aditya, Sharon, Eri, Arundra latum ta certificate longdun. Chalo na, la first, second, third along la, third along nang ko-an rank along dun tu? Second rank si dun. Second rank along. Nelitum Holy Child Home Academy pen, patumi ladak Dongkamukam Forest Range atum pen World Environment Day, la 54 World Environment Day, India along kata along kata liang kang alongsi ladak Dongkamukam Forest Range atum setame la art competition mate la drawing competition kapadopon apot alanglitum aphan neli ahin pen choro parpiklo. Athema osomar atum ke la lo kacharli anchot kali, alanglitum la kaprek kaprek akethek a-skill lahei ta kenangsot, lasi laso platform kipi apot alanglitum aphan neli ahin pen chorolo. Lapen dak neli school pen sitame bangpho atum participate dunlo, alanglitum nangkehang school along tin pen sitame bangpho participant nangji pu pensi neli ladak Eri Timungpi, lapen Resting Hipi, Arindam Das, Sharon Ingti Katharpi, lapen Aditya Enghi, labangpho atum aphan nelitum toidunlo, lapen ning arongpiklo, nelitum a-school pen sitame la second position, mate second prize kevan apot neli District Hipi aphan chorolo, lapen ning chingduklo, school aphan sitame nongme kevan apot, lasi alangli la-an sose papathek nang, lapen papaphrang dunji aphan neli arnam pen sitame hirjume hangpilo. Somindar adangpi along Somindar Varmon Arani ketalon pon asonsi Dongmukak Rasinja aklam along rong 500 sose alon kedo abin kesang athengpi lapen kachome athesere athengpi aklim ke-e pon. Vosik niphai 5 arni Dokmoka Western Range Karbi Farmers Associations lapen Dongmukak PHE atum pen danglok penang an hamphang asong atum cherapdunsi Dongmukak Rasinja aklam along penang an athengpi aklimso ke-e pon. Thengpi aklim e ponpe aphrang ACF Rajen Rongpi ahin pen World Environment Day mate Somindar Varmon Arani ketalon pon aphuthak klardak pen than pon. Lapen thengpi aklim ke-e chot kalidet nangji, bonta ke-e pontang athengpi aklim kepareng nangji aphuthak setame kachelangdun akenangsot aphuthak ardi dojot pen than ponsi Rasinja aklam along rong 500 sose athengpi aklimso ke-e asai deng pon. Pini dak nelitum World Environment Day, mane la pilo po, Somindar Varmon Arani, dak nelitum Rasinja aklam alongsi talon pon-iklo. Lasi pomo pen nelitum dak plantation drive ta nelitum klem pon-iklo, lapen thengpi arong ta ron pon-iklo, dak public atum aphan. Lasi nelitum aningkanvang ta pati pon-ik bomlo, chuning ta patilo, pining ta pati-iklo. Lake World Environment Day ke nelitum pini le kechengsi pu kalilo. Since 1972 aningkan pensi officially aningkanvang ta nangpati bom vang-ik bomlo. Lasi pining le thot ta nelitum dak Rasinja aklam along ke dak ke kenangsot pu mathasi pining abang daksi nelitum deng pon-iklo. Lasi alanglitum cases dak ke kelangdun alanglitum president ta nangchetongdun-iklo. Lapen Diphu pen alangtum Karbi Farmer Association alangtum ta nangchetongdun-iklo. Lasi alanglitum aphan ta neli ahin pen choro-iklo, alanglitum pini laso ajai mek along nangcherapdun thek apot. Lasi kadokave aphan ta Happy World Environment Day 2026. Lasi neli lamthe arjulonglo. Pini nelitum ke dak Bokul arong do-iklo, lapen pilo pupo la Krishnachura, Jolphai, toll planting arong ta do-iklo, arong ta mepik piklo, jo ekdom mepik piklo. Mahanim. Mahanim arong ta do-iklo. Lasi dak nelitum ke sot ta ning arong lo. Dokmoka Rasinja aklamot World Environment Day আজি আমি সংগঠন পৰা লৈ কায়া আৰু ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ডকমকা ৰেঞ্জ আৰু KCS, KLA আৰু বা চামগুৰিলাংচ' ব্লক ডিপাৰ্টমেণ্ট আৰু PHE department গোটেইবিলাক কলাবৰেট কৰি আজি আমি এই উৎসৱ বা আমাৰ এই গছ ৰোপণ ৱৰ্ল্ড এনভাইৰনমেণ্ট ডেত আমি আপোনালোকৰ মাধ্যমত আমি কাৰ্বি আংলং ৰাইজক এটা মেছেজ দিব বিচাৰিছোঁ যে আমি খালি গছ খালি ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টে খালি প্ৰটেকশ্যন কৰিব এইটো নহয়, আমাৰ চবৰে দায়িত্ব আছে যে যিমান সংগঠন বুলিও নহয়, গোটেই যিমান পাব্লিক আছে আমি গছটো ৰক্ষণাবেক্ষণ কৰিব লাগিব। কাৰণ আমি গছ নথকাৰ কাৰণে আমি বহুত, কি কয়, টাইম মতে আমাৰ বৰষুণ নিদিয়া হৈ আছে আৰু প্ৰকৃতত বহুত পলিউশ্যন হৈ আছে। আৰু এইবিলাক বিষয়ত ৰক্ষা পাবলৈ হ'লে আমি চবৰে, আমাৰ গোটেই যিমান ইয়াতে আছে পাব্লিকবিলাকৰ বা সংগঠন বা ডিপাৰ্টমেণ্টবিলাকৰ চবৰে দায়িত্ব আছে যে আমি প্ৰত্যেকজনে আজি এই ভাল দিনত আমি চবেই মিনিমাম হ'লেও 10খন 10খনকৈ গছ ৰুব লাগে বুলি মই আপোনাৰ মাধ্যমত জনাইছোঁ। Sonsi kachome athesere aklim lapen alon kedo abin kesang athengpi aklim heihui e pon longlo. Bangso asai kedeng pon along ACF Rajen Rongpi, Range Harlongbi Rongphar, Deputy Ranger Jugen Ingti, Forester 1 Samson Ingti, KFA Tiripi Amei amaiphu Tinkung Ingti, Kongchunbang Soron Sing Rongpi, KFA Dokmoka aro pen Chong Teron, Karbi Jutang Asong Tekel Angjun ahavar amei amaiphu Tarun Taro pen danglok penang an hamphang asong, asongjapo asongjapi atum klembangphu bangphi atum cherapdunsi rong 500 sose athengpi aklim ke-e asai pachun pon. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.